Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kış aylarında sürekli yaşanan nezle, grip, semptomları için, öksürük için, evimize hazırlayabileceğimiz doğal ve pratik bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bunu rahmetlik babaannem bizler böyle bu soğuk algınlığı olduğunda bizleri hazırlardı. Biz de gerçekten çok etkisini görürdük. Bu tarifi sizlerle paylaşmayı uygun gördüm. Bunun için bal kabağından yararlanıyoruz. Şöyle küçük bir parça bal kabağı yeterli olacak. Bu gördüğünüz miktardaki gibi. Bunu hemen güzel kabuklarını ayıklayıp, yıkayıp küçük parçalar halinde kesiyorum ve, bunları kaynatma işlemi yapacağız. Tabii ki içerisine birkaç ilave daha yapacağız. Kabağı bu şekilde kestikten sonra küçük parçalara ayırırsanız cezvenin içerisine aktardığınızda daha kısa sürede kaynayacaktır. Çünkü kabaklar yumuşayana kadar kaynatma işlemi yapıyoruz. Burada bir de, öksürük ve kötü nefes kokusuna karşı aynı zamanda bağışıklığı da güçlendirmesi için hem karanfil hem de zencefil kullanacağız. 3-4 tane karanfil yeterli oluyor. Şöyle 7-8 gram kadar küçük bir parçada, taze zencefil kullanıyorum. Taze zencefil olmayanlar, bunu yarım çay kaşığı kadar toz zencefille de hazırlayabilir. Şimdi bir tane de buraya toplamda, 4 tane karanfil kullanmış oldum. Bunları uygun olan bir cezvenin içerisine aktarıyorum. Bal kabağı da bağışıklığı güçlendiriyor ve oldukça da lezzetli bir içecek haline geliyor arkadaşlar. Hem bizim, boğazımızın yumuşamasını, bağırsaklarımızın yumuşamasını sağlıyor hem de, bu soğuk algınlığı etkilerinden kurtulmamıza yardımcı oluyor. Şimdi burada yarım, çubuk tarçın kullandım. Bir tanesi oldukça fazla gelecek. Toz tarçın kullanırsanız yarım çay kaşığı tarçın kullanmanız yeterli oluyor ve üzerine de 300 milim yani 1,5 su bardağı su ekliyorum ve içindeki kabaklar yumuşayana kadar bunu orta, hararetteki ısıda kaynatmaya devam ediyorum. Bu kaynama işleminde hem zencefil hem karanfil, tarçın, kabak tüm özünü bu suyun içerisine bırakmış oluyor. Bakın kabaklar yumuşadı. İlk sıcağı çıktıktan sonra bunu süzme işlemi yapıyorum. Güzelce süzüyorum ve diğer taraftan kabakların posasını atmayıp bunu süzgeçle şöyle alta geçiriyorum. Güzel bir eziyorum. Püre kıvamına getiriyorum. Çünkü posasıyla birlikte tüketmemiz gerekiyor. Babaannem bizlere o şekilde hazırlardı. Zencefil ne kadar kaynasa da yumuşamadığı için onu çok fazla bir bu şekilde püre kıvamına getiremiyorsunuz. İyice bakın güzelce karıştırdım. Güzel bir püre elde ettim. Bunu da hemen tekrar bardağımın içerisine aktarıyorum ve son olarak da bunu balla tatlandırıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da bal ekleyeceğim. Bunu, günde bir kere tok karnına olarak tüketebilirsiniz arkadaşlar. 7 gün boyunca devam ederseniz gerçekten çok etkisini göreceksiniz. Hem bağışıklığınızı destekleyecek hem C vitamini takviyesi olacak hem de aynı zamanda, akciğer ve karaciğer gibi, sıkıntılarda, nefes solunum sıkıntılarında size büyük bir, ferahlık da verecektir. Bu tarif bu şekilde hazırlanıyor. Ilık olarak tüketin, çok fazla sıcak olmasın ve gün içerisinde de bol bol su tüketin, ılık su tüketin. Kullandığınız suların içerisine birkaç damla limon suyu damlatın. Bunların da yine etkisini göreceksiniz. Hatta geceleri yatarken şöyle başucunuza, şöyle bir kuru soğanı 1/4 kadar kesin, üzerine birkaç tane karanfil batırın. Yattığınız yastığın yanına bunu koyun. Odanızdaki hem, mikroplu havayı temizleyecektir hem de solunumu rahatlattığı için uykunuzda rahatlık verecektir. Uyku kalitenizi de arttıracaktır. Bu şekilde düzenli olarak bu küre devam ettiğinizde, inşallah şifa olacaktır diye umuyorum. Evet, benim babaannemin tarifiydi. Sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah faydalı bulur. Sizler de kullanır ve memnun kalırsınız. Benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı, tarifi çevrenizde paylaşmayı ve altta bildirim çanını aktif etmeyi lütfen unutmayın. Kimler uygulayacak bu tarifi? Ben uygulayacağım demeyi ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın. Bu arada malzemelere karşı hassasiyeti olan
Bir takım kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan, hamile ve bebeğini emziren kişiler için uygun değildir. Lütfen doktorunuza danışmadan kullanmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.